Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Si kabot gayam Melba, imbag man ta nakapasyar ka. Ay, wan ante. Kat dituyak kumapaylaang ayan yung agnaed. Apay mat. Nagapa kami kanina na. Iso nagtalaw. Amo na ka di nga umay ka ditawi. Wan ante, imbagak kin kwa na. Umayak paylaang agnaed dito eh. Kat anya nga iti kunana. Uray ijay kan nga agnaed ta na uma akon iti kinasukir mo nga anak ko na ante. Ay, kaanakan. Amangan mo't ngamin no nasukir ka talaga. Istrikto ngamin ni nanang ko ante. Di kayat na, ijayak latan balay sa anak arumrumwar. Kasta ka day. Wan ante, iso nagtalaw ako na ijay balay. Dito yaklatan balay yun. Dito'y kapaylaang tapno adakad kadwak. Mumot nga agmay-may sa aklang dito'y balay kaw. Itulod nakman ijay ili, manong. Ha? Ay? Kaslay tala nga makita ka dito kabildatan na ading. Ay, wen manong, tanagtalawak ijay balay may. Kat umayak agyan dito ayan ni antik akwanang. Ay, no kasta, antim ni nanakwanang. Wen manong, Kahit, anya nga itaramida mi jay ilay. mapanak agbirok iti paginumak. Anya, agpahili ka, tapno lang agbiro ka iti paginumam. Apay, dakas? Bimabayan ka nga gininom iti harak. Biruken nga ron ti bagik ti arak, manong. Amo ka din ni antim amapan ka ginaom. Saan ko nga imbaga Basta nagpakada ak nga agpaili San laki di akayat ni antim nga ginom ka? Isu nga ron asaan ko nga imbagbaga mapanak aginom tamok asaan na akayat. Naglukonday jay amel ba? Di matlagawi daun katrabiain. Napnapanan na nga tangay. Sapay di inawag ak ti inanak at kunana asyak paylaang ti makamo ka ni Melba. Dakat aw-awer ko na di na oras. Ay, makapadanag mo't no kastoy nga dakabalay asaan nga agawid. Ay, no awan paylaang aging gaing ton madamdama. Mapadak iti balay da kapitan, taag patulong ak amang birok ken ni Melba. Mabit lang! Sino mga taday ti rabrabi nga agtuktok taw? Alangan mo't anibadong daytan. Agam saan pa'y mo't nga itatisang put na. Sino ka? Ala, awa, matan. Tsak matan masurutan ti pagawida kaun. San mat asika ni antek. Sino ka? Siyak ni nanam atuyang. Sino ka aya? Kunsa dino ti pagaw-awidam. Iti balay ni antika kuanang. Antim ni Marikwanang? Wala na. Mabalayan ti makiturog dito balayaw. Ay itulod ka laangan ijay ayan ni Marikwanang. Amangan mo nubirbirukan na kan. Amom ti balay ni antika kuanang. Asidaglaang ditoy. Agkakaro ba kamay? Tulad na kuman nga rod nana. Tanay, talaga jakam ti pagawidak. Maulawak pa'y. Ay, apay ngamin ang nagbartag kaya. Magmayat to pa'y ti agbartag nana. Ay, kaya tiyaw, aginom tayo inton maminsan. Ay, saan mo nga amot ibagbagam? Ala, umay kakiday ta itulod kan. Imbaglakit din ta intulod mo dito'y balay ni Melba. Itay pa'y nga uray kasumangbat. Madanaganak pa'y kiidain. Imbag ta ijay balay tinaturong na. Saan na masurutan ti pagawidan na gapoy ti bartek na. Nagtalaw nga minidyo balay da. Kat imay nagkamang kanya. Amangan mo no nasulpeng iso ang nagtalaw. Siguro Nakisao mo ti ina na kanyak, adito'y kanupay laang. Amangan no si kamot ti agparikot kan kwa na itamaray.
Kasaritak inton bigat, ibaga kasaanan nga gininom. Ay katwan amaray, narigatan. Malang araw, agpakadaak mo taon. Pasensyakan ano na iramraman ka na disturbaw, maray. Ayos lang, maray. Imbagkit di ata ijay balay ang naisaraw. Tano iti sabali a balay, ang mga nupaglulukwanda. Day, adamot gayamon ka anakam a makipagnanaod ka, maray. Wen, maray. Siyaksa mo ti agparikot kan kuanan. Taapay mat, maray. Kano nagsukir? Nagapada kano iti inana. Iso ang nagtalaw iti balayda. Ay, kita amangan no si kapay ti makabasol, no addadakas a mapasamak kan kuana. Alangan mo't adyak pasang bayan iti balay ka, maray. No ngay addadakas a napasamak kan kuana. De konsensyak pay. Sa bagay mo't kit di ang disiplina Saan mabalin nga aramiden na latan ti kay kayat na? Wen nga rod kasaritak to into nagreeng. Napan ngamin na ginom idirabe kat na hangover. Anya? Wen maray. Ay, mangrugin makitak ti kinasukir na nga anak. Di na paikit din ammo ti pagawidan na idirabe Naira na nga iti balay da marito yang tinagtuktukan na. Iso nga intulod matan ni marito yang diti balay. Ita tanakariing kan, kaya't ko nga agsarita ta itinalapat. Anya ti bagayo, ante. Saan anasaya at inaramid mo idirabi Ni, anya ti inaramid ko aya, ante. Awan mo't malagip ko, amadi nga inaramid ko. Saan yung ibaga nakaisbuak iti pagiddaak? Saan ka nakaisbaw? Ngam nakainom ka. Kat saan mo pa yan nga amo ti pagaw-awidam? Kat ugali ti nakainom, ante. Ay, isardeng mo ti aginom iti arak tamadiday ta. Babae ka pa'y mga raod. Padasin nyo ngamin mo ti uminom, ante Tapno amuyo ti riknana. Na, bagbagaan ka. Ngam isurwan na kidain. Saan nyo ngamin nga ipasardeng ti panaginom ko, Saan nga roda na saya at day ta nga ramed. Iso nga isardeng mo. Nay, mangmangan ka magayam. Ay, inteng. Ada magayam ka anakan ni Kuana nga awir na. Bayam tapno mapadasan na mati agaw awer iti ubing. Ay, saan nga ubing? No di kat balasang. Ha? Kasano amaw awer na nga iti balasang? Awiran na kunak tanasukir ka no abalasang. Manginom. No kasta, iso jay na ilugan ko idi kalman. Kung na mapanijay ilit, aginaw. Ay, inton maminsan, no ibaga na amapan aginom, saan mo nga iluglugan? Adumit latati sa bali ang mabalin na pagluganan. Ay, kabayab nga iti sa bali at tricycle, ti pagluganan na. Ay, narigatan, amangan no adadakas ang mapasamak kan kwa na, kat makabasol ka, tasika tinangilugan kan kwa na. Si ka manang? Apay ayan no siyak manan. Napay nga da ka manan dito'y paradaan. Agpailiak nga raw. Papanami jay ilay. Mapanak aginom Dito lagi nung tiyan mo nga ramiday. Nagahawit ka kitday, tamapan mo tulungan ni nanakwanang kadagiti trabaho na. Awan mat trabaho na. Agbantay laang mat iti istor na ti trabaho na. O di mapan ka agdalaos, wano aginaw, wano aglabano isaw. Nakadalusa kun Nakainawa kun kin nakalabak matay. Iso ang mapana kun aginom. Saan ka nga ilugan? Numapan ka matlang aginaw. Apay ngay, adamat kwarta ka pamasahit. Uray, bawal nga ilugan dagiti mapanaginaw. Kasta? Asino ngay nga rin ti pagluganak? Awan ti pagluganam, isong hagawid kan. Melba, umay kapay man dito, tas si kapay lang ti agbantay dito istor ko, tama pa nakagsakada iti lakaw.
Awan mo ti sumungbat. Milba! Umay ka dito, ikunak! Naa. Pimanaw, asaan ang nagpakada? Ay, ang mga numapan manin aginom dayjay. Talaga gaya masukir dayjay akana ka. Mabit lang. Na, si Kamanan. Saan mo ako naan anayaw-awan Kamanan? Apay, nabartag Kamanan. Sana ka nabartag na natuyang. Agbartag kakpay laeng. Agbartag Kamanan. Saan ka di nga iparparit ni Antem nga agbartag ka? Iparparit na Gamkayat ko nga rod ti uminom. Aginom ta dito'y balayaw na natuyang. Di nak ngamin kayat nga ilugan ni Manong driver. Asinaw ang manong driver. Diyan, dakkel ti bagina, nabarag ti busis na. Iso nga manugot kayon. Aginom tayo dito'y balayaw. Ay, saan na pag-iinuman dito'y balay kaw? Kun sa anak nga umin-inom iti ara. Alan-ana, natuyang. Saan kayo nga agbabaway no padasan nyo ti uminom? Mayat ko naktumat. Ay, agawid ka kiddain. Saan asika ti mangisuro kanya? Nay, alas 3 sa niti parbangon. Nga mawan pa'y laang ni Melba. Ay, makapadanag mo ter aramidin dayjay akanakak. Kasano ngay numaisagmakaw. Di pa'y ka nakabasbaso lakaw. Anya nga tati kasayatan nga aramida kaya. Ay, jak mat makaturog, aging gaadyak mapasangpag. Mapanaklangan ni Jibalay da Kapitan, agpatulong ang kadakwada. Tulungan na ko mga Kapitan. Ha? Ang mga nuna isagmakan di ka anak ak. Saan pa yan nagawid aging gait akit parbangon ang. Ha? Ang mga nusaan naman ni na masurutan ti pagawidan na. Ay, inteng. Agayab ka iti kaduam. Tamapan kayo agsapol. Ay, amangan mo't nga dandakis anapasamak iti kaanakan ni Marikwanang. Ala, ta mapanak mangayap iti kadwak. Tagsapol kami. Tinakis na. Ang mga nunapan iji ili. Sana na pa ni Jay ili dahi Jay ang gail. Ah, Saan ko ngamin ngayon lugan, hindi ko na nangagpailay. No kasta, dito laang nga road, tinaginuman na. ay kadwa nakwarog ta inta sa pulo ni Milba. Unang gail. Kaya't kumati sumurot ang makipagsapaul. Eh saanin? Ah. Mapati kayo dito'y balay kanibanan. Tada kami latan ti rumwar. Ay winmat nga men, Marikwanang. Bay amon nga isudat agbirok. Ay, nasipngat paymet nga road tidalan. Eh nasasayat no agsisina tayo kakadwa. Tapno daras ama sa pulan tayo ni Milba. Undap. Hindi kami abanda. Sige. Agsisina tayo. Ijay kayo kwarong. Ay, jak makaid na talaga, Maribanang. Si Muro taklakuman ang nakipagsapaul. Ay, relax ka kadilaang, Ay. Marikwanang. Masarakan dan tumutlaang, tika anakam. Ay, nagrigat gayam ti maadan iti anak. Nang runa, no natangkan ti ulo na taparikot laang. Nasaysaya at latan nga awan anak ko. No nasukir tupay mo laang. Iso nasaysaya at siguro no pagawidam laangan. Tatiina na timang disiplina kan kuana. Ay, narigatan. No adadakas ang mapasamak kan kuana ditoy. Ay, wan maray. Talaga pagawid ako na. Amangan paikit din no maatake Manumatan na balay tinagdamagak. Yung sanda ka no ang nakita ni Melba. Sa dino nga tante, ayan dahi dyan, babae. Anya dahi dyan? Isla da agurok di ta kakamot yan. Kumasidagak man. Ha? Ni Melba, mat dahi ito yung nakakukot di tawi. Ay, pinasayat, ringat. Awi, agring ka. Bigatan.
Hoy! Di ka man mang disturbo iti turog. Sapsapulan na ka ni Auntie Makwanang. Madandanagan ka. Apay, ayan ko aya. Dakat to'y kakamot yan. Sumadlagay managlamin. Mala, bumangon ka ditan, tagawid kan. Ay ibaglakid din tawan dakas napasamakan ka. Agyaman ka ta nasisingpet ti tattao dito'y kabildatan. May sa kayo kadimot kadagiti nakipagbirok kanya. Una ta siyak ti kapitan dito'y. Kaya't ko nga ibagakan ka. Sana nasaya ti inaramid mo. Hey, parbango na nang disturbo ka. Pasensya kayon ang kapitan. Hala, di mo ulitin ti kasday. Ta napalalo ti danag ni Antim Aquanang. Kwa, kapitan. Jak may kari asanton ang maulit ti kastoy. Anya! Amom ka day, apirme ti danag ko kan kamel ba? Adak lang ije kakamutyan ante. Awan madakas na napasamak kanya. Awan pa ita. Ngam no ka na yun nakasta ti aramidam. Anyat papanan na ngay, no di may sagmak ka. Kabailak mata protektaran ti bagik ante. Ay, agawid ka na di balayaw. Diyak kaya ti magkabasbasaw. Ang ante. Ay, basta agawid kan Melba. Ay, diyak kaya ti suker. Imbes nga awan anak ko apag problema. Si kakit din akaanak ak ti pakahayhay bladak. Iso nga agrubwat kan. Irubwat mo dagiti badum ta agawid kan itamot laag. Ay nanakwa nang. Saan mo ngagpaiso ang napadasan tinagaw awir iti anak? Ngam napadasam tinagaw awir iti nasukir akaanakang. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.